Ninong! Oy, ano inanak ati ka man? Napasok ko ti tatay, yan mo utang. Ano nga utang nga pisteya? Kami utang ka makunuhay ya. Waray ko utang inanak, kay direk nagpipinan ngutang kay direk mahilig mangutang. Kaya naman kuno utang. Pisteya, sadya yung tatay, nga waray ko utang. Ato sadya nga. Sadya mo tatay pare. Sadya waray ko utang kay direk nagpipinan ngutang. Kato na. Sige, sisingon Open ko. ninyo, waray ko mga utang. Sige, sisingon ko. Kapag buisit ka mo din ang lalaba ako. Tay, adi na ako tay. Oy, ano Junior, nakasukot ka kanim ninong? Waray tay, waray magbayad, waray mo kuno utang. Wala nga pinisteya. Di rin na kanumdum nga nakalabay nan pizza 25 an Pasko. Magpipira ka na yan na Junior. Magkwa 40 ka na. Nakadua pala maghatagay mo.